Anoqaphela abazingeli benyamazane lezo nyosi ayithintwa. Anoqaphela abazingeli benyamazane lezo nyosi ayithintwa. Anoqaphela abazingeli benyamazane lezo nyosi ayithintwa. Ngiyantiphisa ayithintwa. Ngiyanitshela ayithintwa. Thiwa kwakhala indoda endala uyakhaliswa weqhude ntatha kuso komfazi wayo. Thiwa kwakhala indoda endala yakhaliswa weqhude ntatha kuso komfazi wayo. Phela ngiyamazi ukhala kanjani, ayiwokhala kamnandi umalokho nje. Ingani ngiyamazi ukhala kanjani, yayiwokhala kamnandi umalokho nje. Ngiyantiphisa ithintwa, ngiyanitshela ithintwa. Thiwa kwakhala indoda endala yakhaliswa weqhude ntatha kuso komfazi wayo. Anoqaphela abazingeli benyamazane lezo nyosi ayithintwa. Anoqaphela abazingeli be-springbok lezo nyosi ayithintwa. Ngiyantiphisa ayithintwa, ngiyantiphisa ayithintwa. Thiwa kwakhala indoda endala yakhaliswa weqhude ntatha kuso komfazi wayo. Thiwa kwakhala indoda endala uyakhaliswa weqhude ntatha kuso komfazi wayo. Anoqaphela abazingeli lezo nyosi ayithintwa. Yakhaliswa umfazi wayo, yakhaliswa weqhude ntatha kusa, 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 yakhaliswa umfazi wayo. Lasho lakhonye ithome lisha phezu kwentaba kuledukumbana ngabhonga wadilika emayini kwashunqa indlu ezimnyama zela. Wakhohlwa umkakho ndoda mkhohlele ekwakheni kanti ukudloma mamithi busukhohliwe mngane wami ukuthi mina nginqaba ketshwana inkunzi ede emhlanjini amanye amadoda. Unhlambazi imshayanga kwelasekatlawo ngizaphepha noma uyacishe ngafa kulo nyaka odlula ngiyifisi indaba. Mina ngiyinkunzi bayizama ngisho phongolo kwalamathonga namaswazi bezama behluleka omathinda. Ngihlekiswa izigi zalo mthakashana ogidagida enhla komuzi kababa kodwa ngingethu isidala ukugida kwakhe ngoba kuzwakala ngonyawo ushaya phansi ukuthi lo mthakathi ugqoke iy'cathulo ey'shibhile. Zejo, qedela uma ukhumbulile mngani wami. Inkomba nkombani yakhomba iyahlokoloza ngothi lo mkhonto omunye ugwaza omunye esweni omunye uvikela iso lakhe. Zisha ziyamkhonkotha ubusika nehlobo kodwa zimluma ukuthi zayomluma pho. Ngumlilo wequbulo esho ubuhanguhangu. Phesheya komzinyathi kwakhala amadoda kwakhala abafazi. Ubuxhafuxhafu bodade uphunga lamabhuza anukela umniniyo uzwale seqiniso kwempongo ikhanda amazinyane esibayeni. Ngithi yobe sizwe sikaZulu ngiyamxolisela uMabiyela ngalamazwi awakhuluma emva kwesiteji eMabhida mina ngamxolela semdlayi. Ngiyotshelwa yimi mase ngimla, ngiyonitshela mase ngimla. Okwamanje miyekeni nje kanje, miyekeni nje kanje, miyekeni, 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 miyekeni. Njakayibongi mngani wami, wangizingela ngezinja emahlathini mfowethu ngidleleni. Njakayibongi mngani wami, wangizingela ngezinja emahlathini mfowethu ngidleleni. Intoni le engadlela yona? Ngikukweleta mali, ngikukolota mali, awa ngikukolota mali. Njakayibongi mngani wami, wangizingela ngezinja emahlathini mfowethu ngidleleni. Intoni le engadlela yona? Ngikukolota mali, ngikukolota. Ngingukolota malini ngikukhokhele, ngingukolota malini. Wenja kayibongi mngani wami, wangizingela ngezinje emahlathini mfowethu ngakudlelani, shona mfowethu ngakudlelani. Wangizingela ngezinje emahlathini mfowethu ngakudlelani lengane. Fire, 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 fire in the name of Jesus. Ngibuye kanjena kulo nyaka mngani wami, kulo nyaka ngintudule ngosopha abafana bami, angivuze ijwala ngiphila phew phew phew. Oh we madoda, udubula kangaqeda uMangcola ngesilinge esimnyama savele saqhabuka singakaneli, base behleka abalandeli bomkhulu. Uyisilima impela mfana wami, uyisilima mfana kaMpungose. Futhi wena lesi sathunywa ukhwayisa ngabuya nalutho. Ngcono ngisho lesi sabuya nomquba. Unsumpu. Wena waphotshiswa ngabalandeli ngo-2013 mhla ngifike emculweni bathi, hawu hawu hawu, uqhamukaphi lo mfana othandwa kanje wemadoda? Igcokama elisha, uqhamukaphi? Ye uthwele lo mfana wemadoda. Wayitshela ukuthi kuyathwalwa kuze kube nje. Wagijima-ke nawe inkosi yami wayothwala, wathwala ngayo yonke into eyisakhiwo senyoka. Ngikhuluma nje nquma amathetelo zey'ngane. Nquma ijwabu wondla inyoka, nquma ijwabu wondla inyoka. Ngoba nakho ungafuni nje ukuvuma ukuthi ngiyakwehlula ngakho konke. Uzama ngayo yonke indlela nkosi yami ukungilandalandela. Ngiyakwehlula nje ngeke uze ulunge sidala. Qhubeka nawo amajwabu lawo. Ngoba ubhimbi go, ubhimbi umemeza. Abhimbe memeza. Uthandabuza kakhulu umfazi wepele, uyakhohlwa ukuthi indoda yomZulu ayiwadla amabele idla umqombothi. Mina ngisikhove esimehla bomba basikhombe egoli kwanto ngaziyaduma kade ababuzanga elangeni. Savumbuka phakathi kwazo iy'khulu eMoses Mabhida sahlala phezu kwamakhanda ey'khulu, ngisho umnumzane Cyril Ramaphosa ngayifakaza leyo ndaba ngoba sasinayo emva kwesiteji. Kwajabula inkundla, kwajabula ngisho amadintsha uqobo. Basukuma bonke abalandeli bomculo bangilandela. Kwazwakala ngephoyisa lempandla limemeza lithwele imikhono ekhanda lithi, ayi abantu bengajabulela ngisho uSathane uNkulunkulu wami. Ngoba phela lo muntu kuthiwa akafuneki nje lapha, sebemjabulelelani manje? Abe sengithi mina, awu ubani owethe angifuneki? Angithi bekungami kungawe, kungembuzi, kungembongolo, kungenkomo, kungenja, kungenyoni. Sekushintshephi manje? Awuvume gcwele ngakufasisa umquba, shi. Awuvume diga ngakugezisa ngodaka, shi. Awuvume nsizwa ngakuthwesa ijombolo, shi. Hayi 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 hayi. Kahle kahle akusekho lutho lapha kwedixa, ngiyakhothoza nje, ngiyakhothoza. Hey uphuphile phela wena, hey waze waphupha umuntu wemadoda. Hey angiphathi khona lapha mngani wami, ngakubona ugijima lapha enkandla. Ugijima enkandla ugiye emgaqweni nakho uzocishe ushayisa imoto emhlophe itekisi layisha abantu. Hey uphuphile nangumuntu wemadoda, uphuphile ngathi ukhenikhokha ndagana. Yes yes. Hawu hawu hey madoda, hey. Sekubani futhi lo manje losehlahla amehlo kanje? Fridge. Fridge. Hey. Hayi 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 hayi. Khululeka nje wena ufuna ngudumisa. Khululeka mngani wami, wena waphupha kudala kanye naye umngani wakho lo. Bivukane kudala nje emculweni. Angizukusho lutho kuwe. Ngicela nje ungifakele ubhiya wami lapho, uyezwa? Fakela ubhiya wami lapho, iHunters. Mina ngisihlahla somthatha basigawula ngembazo ziyahlephuka baphi nje umgodi. Ngithi usungazamika nawe nkukhu matshwele ngoba kochitheka amasenkomo zekayoni nokodi nakho kuvela amahlazo. Phela mina ngumhlakaza nhlansi kusala amanxiwa bathi basemtekatisa bethi Malavisto wabanjani. Umshovu enkani wabanenkani madoda ngofela enkani yoqhuma nhlamvana ngimfungu ba. Khweleza khwelezile khweleza ntombi sangoma hambe vulela abasenjani. Umjeqezo ejiju ngekho lesikhokho laxexela isimilo wadlula kanjalo nje kuleyo ndaba qhubeka kondla bekazizwe. Ngithi kadela mfazi ophesheya komfula ngoba ufuna ukutshela uvuna amabele. Thabathaba solutho ukhalo bagijima. Sebakhathala bakhehlisa amagwebu baziginqane sebevumile. Wasehleka kancane umhlengemali umfokaMthembu phansi ondineni umahlikihlikana. Wathi thina mfana sazibhoba kade kadinga umuntu ekhathile kuye khulile. Noma ngathiwa into ziyefana, uwe inkosi yomaskandi. Uyezwa kusho mina. Wafakaza iminister umfokaMkhize, wafakaza uMakhasonke umfokaMbatha. Wayifakaza umfishimfishi umfokaDlamini phansi emzimkhulu, wathi inkinga mfokaphosa kwenyathi kusho mina. Uthayela nosiqunga nensimbi bakhuza ishi. Usiteleka isikhini sabeSuthu umxolisi ophongolo bakhuza ishi. Udamane empangeni imbomo kwelasophongolo bakhuza ishi. Utikilane ushaya itshitshi umlayishi umfokandlela bakhuza ishi. Bathi yahla inkemba yecokamelisho umashinge esekhunda ukhiswe eqaba kwanongoma bakhuza ishi. Bathi umzwakhe umfokabuthelezi wamshiya uhalale hamba ngekhondo khona kwalasempangeni ku-N2 bakhuza ishi. Umthwenyongo udumo udena umfokankosi bakhuza ishi. Wasevala ukhuza umfokazi kalala bathi yashintsha ingura sashintsha isibane sikamhlola bakhuza ishi. Ngayithatha mina ngayithwishila ngayifaka inozolo wothula mamongazi umuntu kavinshwa nekhono lakhe. Ubuyaluyalo bembola benezemnyama eqotshe umntana phesha ngomfula bathi abafana sihle esibandeni somthakathi. Mina ngumfowaphosa wenyana ukushishiliza. Isicela safuqa nedolopha. Sihambakala zamabhunu bhula umlilo shumanga. Wakhala umntwana ushawa isivalo ucabanga ukuthi ngizofuna lo 5000 wami angikweleta wona kanti cha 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 ngeke ufune isidala. Ngiyazi impela ukuthi awukho wona. Kodwa mawulokhu uqhubeka nokweyisa mfana wami, ngizongena neyivalo lapha ebuya futhi ngingasadle inkobe zamuntu ngifike ngiqukule izinja ezimbili. Ngibone ukuthi uzozingela ngani. Phume kuwe. Ubugunqugunqu umuntu kaNkulunkulu noSathane yekeni leyo mseleko yaqala emazwini ngeke nisayibona sidala. Ngalishaya idixa phakathi endlini zomsakazo ngaligezisa ngodaka. Ngalihlaba ngofonile ovutha isikolo. Kwavele kwacacela lonke izwe ukuthi nalezi ntonjwana nkosi yamachoma ngazo ezomkonkotela. Kusuke kungavotiwe. Hawu yeyi wemgodi, awuze ngapha angihlebelela, angihlebelela. Ukuhlula ngisho usunenyoka mngani wami. Kanti injani lento yakho usuyisatanist? Ukuhlula kunjalo. Ayikho lento yakho. Hey phela bayabahluka abangani bakho labo oshoto omakhulu khanda labo hamba bahlizisa imbuzi emzini yabantu maqede ngabaweli lutho. Ngida nabo phe kwethuna. Hey ngoba uyabaxhaphaza abacula abaphuphe njengawe. Awayihlaba ngakhumbula umngani wami madoda icala kaselithi indlala uyinkinga. Iphuma kwaZulu emdletsheni isigodla ngiqhathe khona mbheka. Sibona ngoDisemba lapho sesithi basoba sitaki washila demede. Isitayela sesinja lethu wafanele.